ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas anapauluan. Adda iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ipantayon ti anak ko iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Iti medical center ti pangipanan tayo. Sige, intayo nga rudan, nanang. Agreklamo akno di da admitan ti anak ko. Agsango kami iti saan anang admit iti anak ko. Aginakano ti akin ko kwa iti dayja medical center. No kasta, agpadada nga rod arupat kwarta. Alang arod, agrubwat tayon. Ta ipa-ospital tayon ti anak mo. Irugi kun apasapol ti kunkunayong apo ko ta. Nasayat ba tapno makita tayo ti anak ni Rafi? Sapay ko matamasarakan tayo, Papa. Adu da amatangdanan amang sapol. Ibagam laeng nuan niya tinagan kan pakabigbigan ti inati ubing. Ti lugar da kan dagiti dadakkel ba. Dayta itatirigat na. San ko nga mo tinagan dagiti dadakkel na kan ti lugar da, Papa? Anya? Kayan ayat mo? Ngam di mo pa'y amo tinagan dagiti dadakkel na? Aday baga na idi, ngam nalipatak matan. Sa maysa, saan mi pagsaritaan dagita? Kasano nga rod ang masarakan tayo no kasta? Huwag nga rod. Kasla tayo agbirbirok iti dagom, iti bunton, ti garami. Mabalin ka di asaan kan nga umawawag. Tawan matlat ka is-iskan ti ibagbagam. Okay. Manipoditan, saan akon nga umawag? Aglinipatan. Nabayagan ang nalipatam ti pagrebangam kanyak. Manipod na pan ka dita. Di mo naaramid ti pagrebangam kas asawa. Kayat nakading alilaan? Kasta ka di ti kayat mo? Ni ka ano man, di ka inalila. Anak lang ti tartarigagayakan ka, ngam impaida mo met. Kayat mo nga agbalinak alo siyang? No way! Di nakngarudan aw awagan. Tanya pa lang ti pagsaritaan ta. Nukunam asumuro tak dita. No way. And goodbye. Agkakapsutan ti anak ko, nanang. Adayo ka di pa'y ti bagbagayo ang medical center. Asidol ka na anak ko. Di ka unay agda nagkakasta. Adda namnamak nga agimbag ti apo. Sumungad mo't ti bakat kan lakay. Inyag dati ubing. Adaman siguro kwartadan. Ha? Kita umtimang saksakroy iti ubing. Ni Vanessa. Da kayo gayam nga agin ti akin kuko iti daytoy a medical center. Adto iti kwarta. Bayadak ti serbisyum iti anak ta. Kurang ka di pa'y daytatab no agasam ti anak ko. Vanessa, kayat mo asawan. Ti ubing kat anak mo dayta. Gapo iti kwarta. Tinanlikodan nak tamarigrigatak. Katita, gapo iti kwarta. Di mo inagasan ti anak ta. Tawan kwarta na. Diyaka mo Anya ita tinapatpatag. Kwarta, wano ti anak ta. Diyaka mo, nga isugayam ti anak ko. Apay adiyo imbagatin agan ti inakan ama ti ubing. Di yumat dinamag. Tidamdamagan nyo lang kat no adda kwarta pagbayad may. Saan ka day? Saan mimot ngamin nga mo? Hidawan kwarta may. Di yu impay ti kasapulan ti ubeng. Ita, kimaron ti kasasaad na. Ti sumot lagaya makas jay tirik na. Initalyawan na ti ubing. Ala, asikasuin tayo kuman ti ubeng. Parang maisalbar pa'y ti biyag na. Rafi, aggunay kayong arutan. Anya pa'y later aramitin nyo. Asikaswam ti anak mo. Agkakaribusudan ni di emergency ang humanak.
Huwag nga ron tatang. Naladaw ti panaggunay da. No hindi pa'y ko mga inaramid da dayta. Saan ko makimaro ti kasasaad ti anak ko? No saan da ko maarupat kwarta? Nasigod ko ma. Inaramid ko ti amin na kabailag ang nagtrabaho para iti anak ko. Ngamita, kastoy lang ti mapasamakan ko, ana. Nagpakpakasi kami, day. Ngimpulaw sa adida kami pinatgan. Agpadadalang iti inana, kwarta lang tinapatag kadakwada. Sapay la ko ma. Tamasalbar pa iti anak mo, Vanessa. Hello, Jenny. Nakaawag ka, Mat? Kaya't kayo ako mustaan iti anak mo, gayam. Kasanon? Madama itan atamtamingan dati anak ko, Jenny. Anya timbaga ti doktor. Ni gayam Rafi ti doktor, kan akin ko iti medical center anang ipananda iti anak ko. Anya? Kasla binaybayan na ti anak na? Gaputaawan kwarta na? Saan ko pa'y ana ipapas ti sakit tinakam ko kan ko, ana? No saan ko mama nagbaybay ang ama? Aday ko makas di tinagbanagan ti anak ko. Unay matlang arudan. Di na impagaro nga anak na ti singsingiran na iti serbisyo nga ipaay na. Wan nga rod, iso anak la at idinaamuan na ti amin. Kumusta ti kasasaad ti ubing, Rafi? Apay anala daw ko anaamuan. At igayam anak ko ti agkasapulan iti serbisyo kas doktor. Kasta unay asid daaw ko idinaamuak ti amin. Kasla makitkitak pa iti panang talyaw na kanyak. Idi pinagawid ko ida. Uray siyak nga ron. Sa baali ti riknak, idi pimanaw da. Isumalagayam akas diya tinaitagtagainom ko. Ngam aramidak ti amin. Tapno maisalbar ko ti anak ko. Pakawanan na ko, Vanessa. Sapay ko mata mapakawanak ti anak ta. Ibagam to day takan ko na inton makapuot. Nagsakripisyo ki abroad. Tapno adda igatang iti agas na kan pagpakimo na. Ngam si kagayam tinapanan amin ang nagbanugak. Binayadak ti serbisyo iti bukod mo nga anak. Saan ko nga amu akas ta ti mapaspasamak? Hindi awanan ti maipawid ko. Anya tinaramid mo. Pinagawid mo ti anak mo. Ita, kimaro kag nga rudan ti kasasaad na. Anya ti aramidak, tapno mapakawanak, Vanessa. No maimbagan ti anak ko, magunod mo da ita pamakawan. Di kagdanag. Aramidak ti amin akabalak. Tapno agimbag ti anak ta. Agbabawin ni Dr. Rafi. Naudi apa nagbabawi. Huwin nga rod, matartaranta idinamuan na nga anak na ti pasyente. Nasakit tinakam ko. Gapo iti napasamak. No di da pa'y laag babawi, gapo iti napasamak. Ay, jak lamon asawan. Di dakot kayat atamingan, gaputawan kwarta tayaw. Ala, sapay lako ma. Tamasalbar da pa iti apo ko ta. Nakitak ti panagbabawi ti ina ti doktor. Di da ninamnama, akadaraan da, ti pinaidaman da. Saan mo napabirok ti ubing? Tapay. Adan ti ubing ije medical center. Matamtamingan. Anya ti kayat mo asawan? Kasanong amom nga iso ti ubing? Sigo da pasyente. Ide awan pagbayad da. Pinagawid mi. Gaputa saan pa'y anak kaipaw itiin ang ada ijay abroad. Iso a pinagawid yo? Uwan. Ngam ita, simang putan ti inana. Iso timang bambantay iti ubing. Idila ang anaamuan ni Rafi. Aputot nagayam ti pinaidaman na iti serbisyo na. Gaputa awan pagbayad da? Isu adi na inagasan? Kasta ka di?
Kasta nga rod. Kat day ti pagbababaw yan ita ni Rafi. Ang sapay la kuma, tama isalbar pa ti ubing. Ayan ti apo ko, Rafi. Kagap-gapok iti ayan na, papa. Umay kayo. Tay tulod kayo, Ijay. Kasanon ti kasasaan na. Adda ka dinamnaman na. Adda, papa. Makonsensya ak launay. Binaybayak ti bukod kong anak. Manipod ita. Saan kayo nga agpaawid iti pasyente no awan pagbayad da? Huwan, papa. Bareng iti daytang aramidak. Mapakawan nak ti Diyos kadag iti basol ko. Adda tayo dito ay ICU, papa. Dayta, kitaan nyo ti apo ko yo. Ti apok. Sapay kuma, taumimbag matlaang. Una yan ti kastoy apasamak. Gapo iti panagayat tayo iti pirak. Naipaidam ti panakataming ti upin. Agam sapay lakuma ta sumaya atan ti kasasaan. Panagriknak, ket awan serbi ka, doktor. Impang pangrunak ti kwarta, ngam ti pagrebenak kas doktor. Mamatiak at ipasamak ti pakaleksyonan tayo, iho. Nalukatan tinakulaapan na panunot ko. Anapat patagtibyak ngam ti pirak. Naudi man ti babawi. Ngam aramidak ti amin. Tapno makabawi ak iti anak ko. Manipod ita. Pastrakan tayo amin a pasyente iti medical center. Problema na wano saan. Kumusta ti anak ko, Rafi? Dakkel tinamnamak amalasatan ti anak ta ti sakit na. Aramidak ti amin nakabalag. Basta gimbaglahan ti anak ta. Nga uray pa'y maibus amin a kinabaknang ko. Ti anak ko, nakakaasim. Wen, Vanessa. Ipanamnamak ken ka nga agimbag ti anak ta. Oh, Diyos ko. Daka sa katao. Ngam tulungan na kadi. Para iti panagimbag ti anak mi. Di kagdanak, Vanessa. Agimbag ti anak ta. Uray maibus ti kinabaknang ko. Basta agimbag ti anak ta. Agbabawi akman, ngam naladawan. No kumadyak intulok ang agsina kayo itikin ni Rafi. Saan ko maakastoy tinapasamak iti apo? Pakawanan da kami kuma, Vanessa. Kat no ikam iti sabali pa'y agundaway ti anak mi. Ikarimi, asaanan ang maulit ti amin. Kwa? Ikarik, Vanessa. Ipatid kayo nga agina. Saan kumapay aday ti pagsasaritaan tayo? Kaputa ti anak ko ti pampanunutak. Awanan ti rumbang apagdanagam. Ininutan na pumiksa ti anak ta. Agimbag ti anak ta. Tsak lakit di maklon. Lumapukaw ko ti anak ko. Sana mapukaw ti anak ta. Ininutan ti panagimbag na. Maragsakan ako na tagimbagan ti apo ko. Ala, asikasuan tayo ti ubing. Aginggat naan anay ti panagimbag na. Ulitak-taki daw iti pamakawan mo, Vanessa. Ikan na kami kumaitigundaaway amang ipatag ka na kayo nga agina. Kat saan na kami kumaaliklikan, apaman ang maimbagan ti ubing. Sige. Tangay agim imbagan ti anak ko. Mapakawan kayo. Ngam di yun namnamaan. Ama ikatadagos ti gurak kada kayo. Husto tayo kunada. Nga adda iti udi ti babawi. No pa'y kasta, baliwan tayo manan ti mangrugi.
para itinasayaat ang masakbayan ti ubing. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Adda iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.